Já, það held ég kæru áskrifundur Pingjunar. Þetta næst síðasti áskriftaþátturinn í bili. Já, rétt. Við sendum ykkur reminder. Já, við sendum reminder í dag og næsta þriðjudag. Já, við ætlum ekki að lenda í neinu Eddu Falagdæmi, við erum að láta ykkur vita, við erum að hætta. Já. Við erum að hætta, þannig við hreinlega hvetjum ykkur til að segja upp áskrift. Ef þið vilja ekki borga fyrir apríl, því að það kemur ekki nýr þáttur. Já, en við munum náttúrulega að halda efninu inni, því við höfum fengið, sko, það hefur verið talað um það, að áskrifandi var ekki búinn með alla þætti, var ekki búinn að fara yfir allan katalógin. Já. Þannig að við ætlum að halda þessu opnu í einhvern smá tíma, en ef þú ert búinn að hlusta á allt og þörfum þínum fullnægt, kæri hlustandi, sem áskrifandi Pingjunar, þá bara segir þið úr áskrift ekki dag, eftir næsta þriðjudag. Þannig að þessu sé flaggað. Við sitjum inn í Dibbin og Pingjan. Ef þú borgaðir eftir 27. samt, sko, heyrðu, ég er samt með eina hugmynd. Þá getur þannig séð hætt núna. Já, ég meina hugmynd. Hvað með að vera með svona lokahóf bara í apríl? Þannig að ef þú ert ennþá að borga í apríl, þá kannski bjóðum við bara einhvern hádegisfund eða eitthvað. Já, það er reyndar. Lokahóf, er það ekki? Já, það er góð pæling. Já. Ef þú bara svona lítið tíma. Ef þú tekur auka mánuð. Já. Það er við skulum gera það, þú veist, og þá í síðast, stefnum á það. Okkar allra diggustu. Já, og þá í síðasta skipti munum við segja, heyrðu, við erum að hitta ykkur hérna til að segja ykkur, það er ekki koma nýtt fokkin efni. Framleiðslu er lokið. Já, P-vítamínið er uppbrunnið. Já. Þú veist, þetta er bara eins og efni sem átt að nota í bláan ópal, það er búið. Skiljið þetta ekki eða? Hvað hét það efni aftur? Ég maður ekki, ketamín eða eitthvað. Nei, það hét það nú ekki. En það er 27. mars, þá kemur síðasti þáttur. En í dag er vissulega 19. Já. 19. mars, næst síðasti þáttur. Og nú erum við dálítið svona, já, við erum bara svona að fylgja þínu blæti hérna í þessum þætti. Já, mínu? Já, þú var svo æstur í að taka þetta fyrirtæki hérna og ég veit nú ekki hvort að hlustendur kannist við þetta fyrirtæki en ég get allan að sagt ykkur það að það er forsetaframbjóðandi sem að átti áður hlutdeild í þessu fyrirtæki. Já, það er það sem að Sigríður Hrund Pétursdóttir kemur með mesta óvart út af því að kemur alltaf fram að hún sé eigandi. Já, sko hún fer út úr félaginu 2020 eða 2021 eða út úr eignarhaldinu sko. Já. En maðurinn hennar, Baldur, hann er vissulega 100% eigandi á allri þessari samstæðu, Baldur Ingvarsson. Já, og er það ekki þannig í sambúð og hjónaböndum að nema þessi tilgreindu kaupmáli, þá er þetta nú svona þeirra eigu. Við veitum nú ekkert það hvort það sé kaupmáli þarna eða ekki en. Já, það er fyrsta rannsóknarspurning, er kaupmáli? Heyrðu, ég með nokkra rannsóknarspurningar og ég skal aðeins koma inn á það hérna á eftir sjá mína með að velja þetta fyrirtæki. Ég er alveg Já, þetta er áhugavert sko. Já, að mörguleiti. Það er einhver áhugaverði punktur. Við erum að reyna að kíkja undir hútið á bifvélaverkstæði. Það sem við vitum ekki munin á olíusíunni og þar sem þú situr rúðupissi. Eða rafgeimi. Já, þetta er þannig þáttur. Við vitum ekkert hvað við erum að kofera nema ársreikningin. Við sjáum tölunar, já. Sko, varðandi rannsóknarspurningar, ég fór að hugsa þetta. Hvað er ráðandi á íslenska markanum í þessu? Vinnupöllunum? Já, þú veist, hvað tegund af rörapallakerfi dominator? Það er góð spurning. Er það ekki bara rannsóknarspurning 2? Það er rannsóknarspurning, já, 2. Númer 3. Er Sigríður Hrund the wealthiest president fucking candidate? Já, það er enda mjög áhugaverð spurning. Og hún er með fjöður sína í sama hatti og þarna rithöfundurinn sem var hjá Sony, Ólafur Jóhann. Já. Heitir hann ekki Ólafur Jóhann? Jú. Já. Og Ástó Magnússon sem er allegedly svona business billionaire. Já. Hver er fleiri? Það er náttúrulega orðin 18. Já, þetta ef að Halla Tómas kæmi inn, væri hún loaded? Komið út í rugl, sko. Ég veit það nú ekki. Hún hefur nú verið að halda fyrirlestra viðsvegar heiminn, sko, held ég. Hvað ætli sé networth á sósíalistanum Kötu Jak ef hún dettur hann inn? Já, það er enda góð spurning. Ríkasti sósíalisti landsins? Nei, það myndi ég nú ekki halda. Búin að vera á ríkisjötunni núna í 20 ár. Með milljón á mánuði, dagpenninga. Hún fór í bókaútgáfu, hefur hún einhvern tíma verið. Já, hún er með sidegig. Já, en hefur hún verið í einhverjum eignum, þú veist, hefur hún átt fyrirtæki, hefur farið yfir hagsmunaskráningu þingmanna? Nei, ég þekki ekki, þess vegna var ég að kasta þessu fram, ef hún fer inn, sko. Þeir eiginlega bara að googla hvort hún sé eitthvað viðlóðin. Já, það er mikið lumraði þetta í Bandaríkjunum, hvernig mikið að þingmönnum aðeir geta orðið svona miklir auðmenn og auðkonur miðað við tjekkan. Já. En þetta er bara dagpenningandi tela, allt stjórnarsökið, æðstu embættin, lífeyrissjóðurinn
Steingrímur Jóhanns, hann geti hafa tekið góðan. Já, útúrdúr. Lélegasti stjórnmálamaður í sögu Íslands. Já, og svo tók hún við á honum, þannig að hún fekk svolítið, ég veit eiginlega ekki hvori verið, hún eða Svandís, þannig að ég var ekki. Já, ég skal ekki segja. Nei, og svo það 4. spurning, hvað kostar að stofna Vinnupalla EHF? Já, ég tók það ekki. Já, Addi! Hvað rugl í gangi, maður? Ég veit í fyrsta lagi ekki, sko. Þú ert góður í mörgu en þú ert langt bestur í þessu. Ég sá viðtal við hana, þar sem stóð sko að þetta væri frá, að þau hafi tekið við hvort það verið 2017 eða. Já. Stemmið það ekki? Jú, ég held að þau stopnaði þetta 2017. Já, ég meina kennitalan að minnstakosti frá, sko. 2017? Já, hún frá 2017. Mér fannst eins og, nei, herðu, það náttúrulega móðurfélagið, sorry. Já. Það móðurfélagið sem er eldra. Var það Dolce La Vita? Nei, Vita e Belle. La Vita e Belle. Þetta ítalst IVAF, já. Það má alveg taka það fram. Heyrðu, góður hálsar, hefst á þáttur í seríu 19, Silent but Deadly. Þátturinn í dag samt held ég mest svona Dead Silent business sem við tekið fyrir. Já. Þetta ekki Silent but Deadly, bara Dead Silent. Ég get svo sem alveg sagt. Það þögn, ef hún væri ekki í þessu frambúði, þá hefðu við ekkert vitað af þessu. Þetta bara þögn. Ég get alveg sagt þér hvað kostaði, menna, samkvæmt ársreikningi fyrsta árs 2017, það var kaupverð varanlegra rekstrarfjármuna 6,7 milljónir. Það 6,7 milljónir. Já. Mér sýnist það vera svona einu stóru kaupin hérna og það virðist vera fjármagnað bara með skammtíma skuld við eigendur í lok árs 2017 upp á 11,6 milljónir. Eigið fé bara venjulegt hlutafé, þannig að það lítur út fyrir að þau hafi bara sett þetta upp með skuld við eigendur. Ég sé ekkert betur. Já, það var bara fyrstu rannsóknarspurningu svarað. Já, en það allavega í lok árs 2017 stendur svo skuld þarna í 11,7. Hvað segir 11,6. Hvernig hérna yfirverðsreikningur eiginfjár? Hlutafjár, hann ekki sko til stað. Þetta bara 500 úrskall. Þannig að þau hafa ekkert verið í aukningu á hlutafjár. Nei, það lítur ekki út fyrir það. Þar höfum við það og ég held að næstu spurningu verði svarað bráðlega. Já. En mér sýnst á öllu, þar að segja einu lesnu viðtali tilurð þessa fyrirtækis að félagið hafi verið stofnað því forsvarsmenn þess væntanlega þá Baldur og Sigríður athafna fólkið eða frumkvöðlarnir eða ævintýra fólkið sá tækifæri á markanum því að það var bara eitt ráðandi rörapallakerfi á markanum. Það var ítalst. Já. Rörapallakerfi. Já. Getur aðeins ég veit ekki meir, það er lingóið. Hvað meinar þú? Rörapallakerfi. Það er örgulega stillansaðar og pallar og svona. Já, þú veist, ég gæti ímynda með það, en kerfi, akkur er þetta kallað kerfi? Já, þetta er rörapallakerfi. Það er náttúrulega ákveðið system, sko. En er ekki bara svona stillansar? Jú, og það sem ég ávið með, sko, ég held reyndar mjög niche. Já, markaður, sko, að fara út í. Já, ég kem aðeins inn á markaðinu á eftir, en sko, það sem að ástæðan fyrir að mér langar að segja kerfi og ég tek undir að þetta sé. Ég hef aldrei spáð í hver allir flytti inn þessar stillans. Þetta er eitthvað svona eitt af því fáið sem ég ekki leitt hugan að sko. Nei, ég er alveg sammála. Ég er undan lengi hugsað út í eitt og því ég sá þetta var startup fyrir 10 árum síðan. Hefurðu séð hérna á öllum vinnusvæðum á landinu hvað heitir þetta? Bara girðingarnar sem eru hérna slegnar ofan í bara steipumót. Nei. Bara girðingar sem girða af öll bara byggingarsvæði. Okay. Jú, bara svona. Það er svona einu sem ég spáði í að sko leigan þar er bara eitthvað klink á dag og þetta eyðilegst náttúrulega nánast bara í öðru hverju roki sem er hérna. Mikið órætt, afskriftir, svona skemmtilegar þannig pælinga með það. Ég sá að það var frumkvöðl einhvers þar í Bandaríkjunum sem bara smókaði þann markað og því hann var mættur fyrstur með bleika svona girðingar. Bleikar? Já, það var bara markasetningin, alltaf varst að lappa, það var bara pink fence. Og þeir fóru að vanta fence, pink fence. En það hefur ekki orðin einn svona aðgreining hérna heima. En svona til að svara spurningunni þá